Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ndabweranso ine activist wanu Cliff Chinyama. Activist amene iyeyo sagwedezeka, sachita mantha, samayang'ana kuti awa ali ndi chani, ndalama zawo nzochuluka bwanji, ndipo ndalama zakuzigwiritsa ntchito bwanji, koma iyeyo amangoyima pa chilungamo. So zinthu zina zomwe anthu zimawawa, anthu amene ali ndi ndalama amaganiza kuti wina aliyense atha kuwapasa ulemu chifukwa chokuti iwowo ali ndi ndalama, chifukwa choti iwowo amaona kuti afikapo, palibenso munthu amene angatsutsane naye. So anthu ngati amenewo akakumana ndi munthu ngati ine, amalephera kupanga accept ma positive. Iwo amaona kuti nthawi zonse azikumana ndi ma negative. Mukundimvetsa chomwe ndikutanthauza? Amafuna zinthu zokuti munthu azilankhula zachani kuti zabwino zokhazokha, zowalambira, zowapembeza kuti ali ndalama, chifukwa chokuti iwowo amagula chikondi chachani kuti cha ndalama. Ndiye akakumana ndi munthu wina wake wonena kuti sakupanga accept zimenezozo, amadana naye, kuyamba kusakasaka kuti ameneyi tangomgwirani nkhwiko timuphe, chifukwa chokuti sakupanga accept pa positive. Amayembekezera kuti pamoyo pawo azikumana ndi ma negative, ma negative. So mukaona anthu onsewa, anthu tinabadwa mosiyanasiyana. Anthu amene wawa akumanena kuti boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, kunyumba akuzunzika, kunyumba akusowa chakudya, kunyumba akusowa sopo woti asambire ngakhale kuti achapire, koma nkumati boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, cholinga chokuti akawayitana kusanjika kapena ku State House akabwerako ndi ka 50,000. Iwowotu mu mtima mwawo, anthu ngati atsogoleri ngati amenewo amaona ngati china chilichonse chili bwinobwino, zinthu zikuyenda, anthu akuwakonda, osadziwa kuti anthu angopanikizika ndi umphawi. Ndi akamva kuti ape kumana ndi achina Cliff amene iwowo sawerenga zonsezo, amangoyima pa chilungamo, ndi pameneno amayamba kuganiza kuti amene uja tangosowesani amakhala kuti mungomgwira nkhwiko asowe, chifukwa choti sakutilemekeza ife, ndife anthu olemekezeka. Sapanga accept ma positive. Iwo kwa iwo amangofuna kuti kuzibwera ma negative. Anthu amangoyima basi mati, boma ndi lomweli, zinthu sakuyenda." Chokanenera ineyo kuti boma ndi lomweli ndi chani? Chikuyenda ndi chani? Inetu ndimayenda. Zitukuko zake ziti? Tiyende msewu ochoka ku Blantyre, ochoka ku Blantyre kufika mu Lilongwe, ndiye taoneni mabawo amene ali ndi msewu umenewo. Ndiye mungotenga msewu wochoka mutenge msewu wa Zomba uwu, taonani ma pothole amene ali mmenemo, ma pothole. Ndiye muchoke msewutu wa apo tithaona kuti pa Mangochi turn off, mungoyenda atu msewu wabwino kangofika pa Mangochi boma. Chokani pamene popo mupite kusogolo, mukatulukire pa Mtakataka turn off, msewu wopita ku Monkey Bay. Taonani chani kodi, taonani mabawo amene misewu imene ilili. Muchokenso pa Mtakataka turn off, muduse msewu wa Golomoti uwu, muyende msewu umenewu, muone ma pothole amene ali mmenemo omwe watulukira pa Golomoti. Ndiye mutenge wa Golomoti uwu muzibwera nawo, mukafike nawo pa Salima, taona ni ma pothole amene ali mmene momo. Ndiye zili kuti boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, zinthu zake zili chifukwa chakuti wina wake wangokonza msewu wongozungulira mtawuni ya Lilongwe, msewu wa mwina mwache ka 16 kilomita or ka 6 kilomita kamene, ndiye kumati, "Eh, boma ndi lomweli, boma ndi lomweli," kupanga misewu. Misewu yachiti? Zimene zozo aziuza anthu amene samayenda, amene angotani kuti angokhazikika. Taonani msewu womwe wasika kuti mukachoke ndithu pa Milale apopo, msewu wa Chikwawa, musesereke nawo umenewo mukafike pa Thabwa. Thabwa muzipita ku East Bank ukoko, kulibe olo tala amene Mmalawi tindikunenamo. Tatengani msewutu omwe wachoka pa Thabwa pomwepo kumapita ku Nchalo uwu, mukafike ndithu pa Nchalo, muzipita ku Nsanje Bangula ukuku, kuli msewu wotibukatibuka. Muziko munomo, Malawi muno, mulibe misewu, ndiye muzitiuza kuti Chakwera wamanga misewu chifukwa wangozungulira katauni. Misewu basi yongozungulira ma 16 km mtown, msewu omwe angautchule Lazarus Chakwera kuti wamanga ndi uti? And moreover, kuti msewu umene wowo omwe munati wangozungulira mtown momwe kupita ndithu pa Kamuzu Central apo, yomwe ikuyamikiridwa, wazungulira ku Crossroads iwu, ni misewu yona kuti inakhazikitsidwa kale, ni misewu yona kuti ndalama zake zinalipo kale, msewu yokuti China Aid inabwera kuzatipangira mdziko munomo mwaulere, koma tikupezeka kuti tikukula nayo pakamwa. Mayi Jessie Kabwila kukula nayo pakamwa, Richard Chimwendo Banda kumakula naye pakamwa, kumana kuti Chakwera delivery, Chakwera delivery yake kuti konzani misewu yomwe tikukuwuzani, yomwe imalowesa zinthu ndi kutulusa zinthu. Misewu yomwe tikuifuna muno ndi kuti yomwe imalowesa zinthu ndi kutulusa zinthu. Ndiye mungathe kuona msewu omwe umalowesa zinthu ndi kutulusa zinthu, eh? Mmalawi muno ndiye mtundu wanji? Ndiye amafuna anthu omene ndithu amafuna kumayimbira nyimbo, achinyamata omakhala kumankanayimba nyimbo muna kuti iye ayi kuwachemerera chifukwa choti ali ndi kanthu, kuti after akatha kuchemererako apasa kena kake. So inetu zimenezo ayi. Ine uteko ngati kuli kundipha, mundiphera pa chilungamo. Ine sindimapanga entertain zinthu zopusa, zinthu zokuti munthuyo ndi woononga, ndiye nkumamuyimbiranso m'manja. Munthuyo ndi amene akuzunza anthu mdziko muno, Lazarus Chakwerayo, ndiye ndizikanati bosi, bosi, hey, ah, bosi ijene pa 16 September mulowaso mboma. Chikhale chilungamo ndikuchidziwa kuti iye ndi amene akuphinja anthu. No, sitipapanga zimenezo. Anthu akudya chitedze, ine basi kumabwera kuti chifukwa andiyitana winacho ndikukayima kusanjika kapena ndikukayima ku State House, kututa anthu malole, tiwaza anthu malole, aziphunzitsi kukhala ngati kuti sukuluso mulibe, nkwaze nkwatuta lole yonse kumapita amene kumakayimba, kumakayima panzere, kumakayamikira kuti boma ndi lomweli. Zopusa! Boma ndi lomweli, kuchemerera mbava. Amalawi tikadzasintha kaganizidwe kamene kaka komatha kuziwa kuti wononga osamansekerera, dziko lathu lino lizatani kuti lizakonzeka, chifukwa timayimbira m'manja anthu owononga. Nchifukwa chi amaona ngati kuti iwo sakulakwisa. Akakhala ndi ndalama kumaona ngati wina aliyense basi ali pansi pawo. Ndalama zochuluka za dziko lino zokuti zikanathandizira dziko lino nkumakhala ndi anthu ochepa. Anthu amene ndithu mwina ndi 1% akukazunza anthu 99%. Anthu 99% onsewo ndikumagwada pamaso pa anthu okuti ali ndi ka 1%, kukanika kuwapanga defeat. 99 kulephera kupanga defeat 1%, ndiyo kuti kaganizidwe kathu sikakutani kuti sikakuganiza moyenerera, chifukwa ndi anthu ochepa. Kuti ndalama zimene ziziru zomwe zakundikidwa zikusongona anthu akusongoneza dziko lino, kuti mukawerenge mwina mwache ndi 1% akuononga 99%. Shupi.